Abobisa ane korwa ase ensemo eria erengete amang'ana y'obobisi bw'Abakenya nigo batarire ase ekaunti ya Nyamira rituko ria rero eri konyara korwa amaigerio gochia ase abanto naboigo namenyi korwa ase ensemo eyio. Koreng'ana abobisa abwo nigo banyarire goteba buna mbarigereretie ane koeneki buna bobisi mboiyo bw'Omokenya bogwenerete konyara gosokigwa gochia ase onde bwensi. Ase boigo Omocounty Commissioner korwa ase ekaunti ya Nyamira Onesmus Carter Abagakwana igoro y'amang'ana arengete Worldcoin, abwo nase omonto are korengwa endorero y'eriso na korwa obobisi bwaye, na goakanwa chibesa ase omoyega gokorekana ase ensemo eria ya Nairobi. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira otware genda roboti orwo ase enchera y'oboime. Abakenya basabirwe koba maiso ekero bakoenana amang'ana abobisi gose ase omonwa bw'ekenyamorero, data, anene mono magega y'ogotuboka kw'eng'ana y'ogosangereria chibicha chi'amaiso inse y'omoroberio o Worldcoin. Worldcoin. What happened? Ilikuja aje? Watu walikuja tu from nowhere wakaanza kuregister Kenyans. Si ndio? Nisikia? Mimi niliwaona the first day. By that time watu washachukuliwa nini? Data. Na imeenda. By the time the government ita realize kuja kusimamisha hiyo kitu either on Tuesday ama Monday. How much data ilikuwa imeenda na those foreigners? Aya nigo akwanwa ase omoroberi bw'ogosemia abakori emeremo b'eserekari, ababwatani ao akorwa ase ebiombe bitari ebi'eserekari, oyio ariganirie nekiombe gekomorekera ogosangereria na okogacha gw'edata, gose ase omonwa bw'ekenyamorero, Office of Commissioner Data Protection. Hata kama imeanza, we are trying to create that awareness so that Kenyans come out to register with the office for us to ensure that there is compliance when it comes to matters data protection. Omoyega oyo nigo oikeranwe n'Omocounty Commissioner Ekaunti ya Nyamira Onesmus Chata, omokonyi bw'Omocounty Commissioner Florence Obunga, na abobisa korwa ase ekiombe kia Office of Commissioner Data Protection. They've gotten a message from Kamiti. Unaambiwa mom, sina pesa ya calculator sasa you don't even have a child. You know, so one I'm sure in this room, not all of us, most of us have experienced one way or another the data being either violated, someone accessing the information, you know. Omocounty Commissioner Onesmus Chata Nakwanera emeroberio y'eserekari ebegete y'okoororobia obokoreri ase kobeka enchera y'ekerero na obuya bw'okorinda edata buya. The most important thing ni kwamba our country from now henceforth in the future it will be run all the programs ile mingi ya serikali. Si mulisikia zitawekwa under one, under one roof ama ile inaitwa platform, si ndio? Eh, yote kama ni e-citizen about 5000 services zitakuwa zina una, una access kutoka pale. Sio mara ya kwanza, I've seen it. Watu wamekuwa embezzled funds na tukianza kufuata hakuna mtu anajua hiyo. It has not happened. Abobisa bakomorekera buna data egosangererigwa, mbasemia abwo baikerana aroro igoro ye chinchera chi'okorenda edata na koyegacha buya. building entrances. Some people store it forever. So roughly best practice is 6 months. Don't store too much data you don't need. That's something I'm telling you as you don't need that data, just find out. This is data I'm processing. Huduma number. The reason Huduma number failed is because the government had not done a data protection impact assessment. Ase Abakenya basemigwa igoro y'obosibore bwabo ekero bakoenana data na gosoera onde bwensi oyogotumeka data yabo bobe. Right to correction, right to deletion, automated decision making, right to object to processing of your personal data, right to data portability. Na siku fulani ulituma labda uliwekewa kama 10,000 but that amount is not captured correctly on that statement, maybe imewekwa 9,000 and the amount that you received was 10k. So you have a right for correction so that you can get what is what is correct. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.